Аҵарауаа аҿарацәа анаука ԥхьаҟатәи аԥеиԥш знапы иану роуп, дара Аԥсны аҵарадырра аихаҳареи аҳәынҭқарра азы ихәарҭоу анаукатә ҿиарамҩа ԥхьаҟа агареи ирызҿлымҳазар ауп. Аԥсны Ахада иҿы иаԥҵоу аҵарауаа аҿарацәа рхеилак иара идҵала ҳазҭоу ашықәс хәажәкырамзазы еиҿкаан. Уи алахәуп Аԥсны аҭҵаарадырратә еиҿкаарақәа рҟынтәи 40 шықәсанӡа зхыҵуа 35-ҩык аҵарауаа аҿарацәа. Ҳара аҿарацәа ҳзыҳәан даараӡа акраҵанакуеит раԥхьаӡа иргыланы ари аҩыза аилкаара ахьҳауз, ари аҩыза адгылара ахьҳауз. Убри азыҳәан иҳамоу ҳԥышәа маҷӡам, шәара шәҳадгылоуп, аҵарауаа аиҳабацәа ҳамоуп, рԥышәа иаҳа иӷәӷәоуп, агәра ганы ҳаҟоуп, ҳазегь ҳаидгыланы аҿарацәа рзыҳәан абри аҩыза аҭагылазаашьа бзиа ҟаҳҵарц, Аԥсны анаука приоритетное направление ҳәа ишышәҳәо, иҟаҳҵарц азыҳәан. Ахеилак алахәылацәа ҳтәыла анапхгара рҟынтә ироуз адгылара иабзоураны аспирантцәа Аԥсны Ахада истипендиа роуа аҟаҵаразы азҵаара аус адулара цоит. Аԥсни Урыстәылеи рнаука-техникатә усеицуразы ирыбжьарҵаша анапхгара абжьаратә еиқәшаҳаҭра аиқәыршәара иаҿуп азиндырҩцәа. Ара иҟоуп аҵарауаа аҿарацәа еиуеиԥшым азанааҭқәа знапы алаку. Азин аганахьала иаҳгозар, иаҳҳәап, убри зажәалагала ҳамоуп абри анаука иазку Аԥсны аҳәынҭқарра азакәан ԥсахрақәак ралагалара. Уи азакәан даара ишьахәуп инрыдыркылаз аамҭазы, аха ҳгәаныла убраҟа иарбатәуп аҵарауаҩ қәыԥш дарбану, уи иқәратә категориа арбану, инапы злакыз аракәи. Нас азин аганахьала абри аҩыза ажәалагалақәа ҳамоуп. Анаҩсгьы, исҳәаз азакәан ахәҭаҷ 13 инақәыршәаны, атәыла ахада еиқәиршәоит абри анаука аганахьала иҷыдоу аполитика. Уи шьаҭас иамазароуп аиҳабыра иҟарҵо 15 ҷыда, анаҩс Аԥсны аҵарадыррақәа ракадемиа агәаанагара. Ажәалагала ҳамоуп абри аҩыза, абри аполитика ахырхарҭақәа аналыркаауа, атәыла ахада иҟны иаԥҵоу ахеилак ажәалагалақәагьы ҳасаб рзыруларц. Иахьа иҟоу ажәалагалақәа, уи атәыла ахада истипендиа аԥҵара аума, агрантқәа рсистема аума, убарҭ рызегьы ҳгәы иаанагоит, анаукаҿы зшьаҿа аихгара иалагаз ацхыраара рынаҭап ҳәа хымԥада. Аԥхьаҟа аҵарауаа аҿарацәа агранттә цхыраара рыҭаразы аусура цоит, убасгьы аилацәажәарақәа мҩаԥысуеит есышықәсатәи Аԥсны Ахада ипремиа алагаларазы. Уи инаҷыданы дара рус аҿы ацхыраара рызҭаша афонд аԥҵара ргәы иҭоуп. Аҵарауаа аҿарацәа рхеилак ахьаԥҵоу даара ибзиоуп, ари позитивуп ҳәа сахәаԥшуеит сара. Еиуеиԥшым афондқәа, аҭҵаарадырратә фондқәа Урыстәыла, егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҿы ирацәоуп даара, иҟоу рацәоуп. Ҳа ҳҿы ус акгьы ыҟаӡам. Уи аҟынтәи аҵарауаа аҿарацәа еиҳарак аиҳабацәа, ушьҭа ргәы каҳауам, аха аҵарауаа аҿарацәа еиҳарак ргәы каҳауеит, астимул рымаӡам, иаҳҳәап, еиуеиԥшым афондқәа ахьыҟам. Амни ирауа уалафахәы адагьы, еиуеиԥшым апроектқәа, атемақәа иадгылоу, апрезидент иҟынтәи убыс еиԥш фонд ҟалар, убри зегь реиҳа ихадараны сахәаԥшуеит сара. Абри ахеилак иалоу, уажәтәи ала 35-ҩык аҵарауаа аҿарацәа рымацара русумҭақәа ракәӡам изыдгылахо усҟан афонд аҿы, хымԥада. Анаука зегь иадгылахоит. Аҵарауаа аҿарацәа рхеилак раԥхьатәи аилатәара мҩаԥган мшаԥымза 4 рзы, иааидкыланы ари ашықәс иалагӡаны ԥшьеилатәарак рымҩаԥгара азгәаҭоуп. Убасгьы ахеилак аусура иазку аинформациа Аԥсны Ахада иофициалтә саит аҭагаларазы аиԥылараҿы иҟаҵаз ажәалагала адгылара аиуит. Уже на первом заседании были обозначены ряд вопросов, инициатив со стороны наших коллег, членов Совета. И одним из предложений было освещение деятельности СМУ в средствах массовой информации. В частности, коллегами было обозначено, что было бы неплохо освещать деятельность СМУ на сайте президента Республики Абхазия. Точнее, в разработке раздела, создать раздел на сайте президента. Данная инициатива была поддержана главой государства, и на данном этапе идёт подготовительная работа технического характера, чтобы раздел на сайте президента, посвящённый деятельности СМУ, начал функционировать. Аԥсны Ахада иусбарҭа анапхгаҩы Абессалом Кәарҷиа иазгәеиҭеит атәыла анапхгара изларылшо ала ари ахеилак адгылара шарҭало. Иҳәеит, аҵарауаа қәыԥшцәа еиҵазааӡаз ҳҵарауаа ахатәрақәа рлагала шырацәоу, уи ацҵара шхымԥадатәиу. Аиԥылараҿы иазгәаҭан анаука афестиваль Аԥсны аиҿкааразы апроект аус адулара шымҩаԥысуа. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.